Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Вакчияк валтӥсез сярысь. Школаез йылпумъясьёс пӧлысь тужгес но тросэз обществознание тодметъя огъя кун экзамен сётыны мылкыд каризы. Таӵе ик малпанзы Балезино ёросысь выпускникъёслэн. Вуыломы Исак шоръёзо школае. «Наукае нырысетӥ вамышъёсы» — таӵе нимын элькун конференция ортчиз Удмурт кун университетын. Тодос ужъёсынызы тодматӥзы школаын дышетскись пиналъёс. Алнаш ёросын 500-лэсь уно ветеранъёс Вормонлы 70 ар тырмонлы медальёсын пусъемын. Та нуналъёсы мӧля вылаз юбилей пус ворекъяны кутскиз Алнаш черкогуртын улӥсь Иван Фёдоровлэн но. Табере ваньзэ радызъя. Ижкарысь пассажиръёсты нуллӥсь компаниос мынон-ветлон понна билет дунэз 20 манетозь йылэтыны куро. Али транспортын одӥг пол мынон 17 манет сылэ. Тарифез будэтон сярысь курон али дыкужымъя, ЖКХ-я но тарифъёсты радъянъя министерствоын эскериське. Кар транспортын мынон-ветлон понна дунъёс берлозэ йылэтэмын вал ар талэсь азьло, 1-тӥ южтолэзьысен 1 манетлы. Соку но перевозчикъёс коньдон тырмымтэлы ӝожтӥськизы. Эстӥськон но дыкужым дунояз, со сяна техникаен парк но ялан выльдонэз кулэ каре. Пусйыны кулэ, берло 7 ар ӵоже кар транспортын мынон-ветлон кык поллы дуногес луиз ини. Туннэ берпуметӥ нуналзэ управляющий компаниос лицензи басьтыны куриськонъёссэс сётыны быгато. 1-тӥ куартолэзьысен юртъёсын лицензитэк кивалтыны уз яра. Со сярысь журналистъёслы ивортӥз элькунысь дыкужымъя, жилищно-коммунальной возёсъя но тарифъёсты радъянъя министр Иван Маринин. Лицензи басьтон понна компаниос азе кӧня ке лэчыт куронъёс пуктэмын. Нырысь ик соослэн ужаны быгатонлыкъёссы сярысь аттестатсы луыны кулэ. Туннэ сыӵе ужкагаз 116 компаниосысь ӧнерчиос басьтэмын. Мукетыз курон — котькудӥз ик ужамез сярысь шара вераны кулэ отчётъёс пыр. Та дырозь тросэз компаниос со сярысь ӧз сюлмаськылэ. Оглом 126 управляющий компаниос пӧлысь туннэ нуналлы лицензи басьтыны дась 94-ез. Удмуртиын егитъёслэн элькун парламентсылэсь выль ӧтчамзэ кылдытонъя уж кутскиз. Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев отчы мылокыдо пыриськыны ӧтиз парламентэ пырисьтэм партиосты но. Парламентэ сюремтэ партиослэн Кун Кенешлэн тӧроез бордын кылдытэм советсы ужа 2013-тӥ арысен. Ӝыны арлы одӥг пол Кенешлэн ёзчиосыз элькун парламентын пумиськыло. Туннэ кенешонлэн одӥгез валтӥсь ужпумез егитъёсын ужанлы сӥземын вал. Та нуналъёсы егитъёслэн элькун парламентазы ужаны мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс кутон кутскиз. Кыстӥськоз со 3-тӥ гудырикошконозь. Отчыозь котькуд партия но мерлыко огазеяськон аслэсьтыз кандидатъёссэ ӵектыны быгатоз. Ми соосын уж нуиськомы, самой кулэез, что ветлыны кулэ выборъёсы, быръёнъёсы, малы ке шуоно, сыӵе кылдон кылдэ, митэк но ваньзэ лэсьто шуыса. Со шонертэм, тросгес калык мынӥз ке быръёнъёсы, соин ик со аслэсьтыз малпанзэ быгатоз пыртыны. Шаерысьтымы сюресъёс вылын адямиослэсь быронзэс 30 процентлы кулэстоно. Сыӵе ужпум пуктэмын элькунысь ГИБДД азе. Мимала сюрес вылын шуккиськонъёсын 252 адями бырыны сюриз. Кызьы пусйизы туннэ Кун Кенешын ортчем котрес ӝӧк сьӧрын вераськонын, шуккиськон учыръёслэн бадӟым люкетэз сюресъёслэн урод ӟечлыкенызы герӟаськемын. Бадӟымесь сюлмаськонъёс кылдыто гурт сюресъёс. Соин ик кылем арын шаерысьтымы вань муниципал огазеяськонъёсын асьсэлэн сюрес фондъёссы кылдытъямын вал. Соосты тырмытъяны миллиард 400 сюрс манет тыр субсидиос келямын. Туэ та уж азьланьтӥськоз. Кӧня ке гуртъёс доры ӟечлыко сюресъёс кылдыны кулэ Можга ёросын. Сизьым сюрес только должен быть уже умой протяжённостью. То есть сизьымысь ньыль сюрес асфальтированный лэсьтыны луозы. Уже пока вроде министерство шуэ, что всё нормально. Ничего срезаться не будет, что, так что очень надеемся. И если ми та аре ми лэсьтысалмы ке сомында сюрес, то действительно шаг вперёд луысалыз. Туэ школаез йылпумъясь егитъёс пӧлысь тросэз, тросэзгес но, шуыны луоз, огъя кун экзаменэз обществознание тодметъя сётыны мылкыд каризы. Сое быръиз 3500 дышетскись. Кыкетӥ интыын физика, куинетӥ биология но история. Та тодметъёсъя огъя кун экзамен сётыны мылкыд каризы Балезино ёросысь но пиналъёс. Исак школае вуылӥз Вероника Ваулина. Вы можете привести в защиту вот позиции автора. Исак школаын 11-тӥ классын ӟуч кылъя урок мынэ. Урокъёсазы огъякун экзаменлы дасясько. Исак школаез йылпумъясьёс пӧлын туэ кык гинэ дышетскисьёссы. Ульяна но Саша дась ини экзаменъёслы. Ульяна Ижкарысь вылӥ дышетсконниосы документъёссэ сётыны малпа. Одно сётоно тодметъёс вӧзы обществознаниез но историез быръиз. Нош Саша физикаез но информатикаез. Секытгес потэ история, отын туж трос аръёсты дышетоно, политикъёсты тодоно туж ӟеч, соослэсь тыршемзэс, кыӵе событиос вал соос дыръя. Урокъёс бере кылльылӥськом, дасяськом, интернетын ужаськом, книгаосты лыдӟиськом. Мон уг кышкаськы, главное тодоно предметэз ӟеч, тодон-валанъёсты, и всё. Тӥни кышкытэз ӧвӧл. Тросгес кышкало дышетӥсьёс. Галина Поторочина, ӟуч кылъя но литературая дышетӥсьсы, сочинение ласянь сюлмаське. Татын сочинение ведь со ваньзэ возьматоно ни тодэмъёстэ. Литературнаез тодоно, и ӟучсэ но тодоно, кылзэ но, орфографизэ но тодоно, пунктуацизэ но, ваньзэ тодоно, вань малпандэ сётоно текстын, соиз секытгес потэ всё равно. Куддыр удмурт кыл но юрттэ тодыны, удмурт пиналъёс капчигес гожто кылъёсты, тани шуом, кытын ударение, мар, о, а кылъёсты уг сурало. Исак школаын огъякун экзаменлы витетӥ классысен рос-прос дасяськыны кутско ини. Кылем арын пиналъёссы ӟеч баллъёс басьтӥзы, ваньзы вылӥ дышетсконние пырыны быгатӥзы. Ӟуч кылын вал 24 балл, минимальный порог, соос 82 но 60 балл люказы. Математикаен 20 балл вал минимальный порог но, 68 но 40 балл люказы. Литератураен 32 баллысь 72 балл вал. Ну, уродысь, малпасько, баллъёссы ӧвӧл, вазь вал аре но пиналъёсмы пыремын высшей учебной заведениосы. Огъякун экзаменъёс кутскытозь кык толэзь пала дыр кылемын на. Нырысетӥез 25-тӥ куартолэзе ортчоз. Соку география но литература тодметъёсъя экзаменъёс чакламын. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь гурт удысъя академия ӧнеръёслы дышетонзэ паськытатэ. Туэ бакалавриатын но магистратураын но выль ӧнеръёс усьтӥськозы. Со сяна, специалистъёсты дышетон но паськыта. Нырысь ик паськытатыны чакламын магистратураез. Татын кун но муниципал кивалтонлы но ландшафт архитектуралы дышетыны кутскозы. Бакалавриатын но кылдоз выль ӧнер — садово-парковое строительство. Со сяна, специалистъёсты дышетон но палэнтэмын ӧвӧл. Выль дышетскон арысен экономическая безопасность специализация кылдоз. Отын вить ар дышетсконо луоз. Соослэн ужамзы луоз бегло котькуд предприятиосын, кытын тани нырысь ик герӟаськемын бюджет коньдон чакланэн, бюджет организациосын, яке кивалтонэн, сыӵе бадӟым предприятиосын, организациосын, кудъёсызлэн нырысь ик тани вань уставной капиталазы, шуомы, государстволэн акциосыз. «Наукаен нырысетӥ вамышъёсы» — таӵе нимын элькун конференция ортчиз Удмурт кун университетын. Тодос ужъёсынызы тодматӥзы школаын дышетскись пиналъёс. Алнаш ёросысь Азамат школаын дышетскись Снежана Байковалэн ужез йырпыд сётон йылоллы сӥземын. Та ӧръя трос материалъёс ке но, гуртысь калыкен кенешыса, вераськыса, сое лэсьтыны капчи ик вылымтэ. Йылол сярысь рос-прос вераны быгатӥсь адямиос ӧжыт кылемын. Ми юалляськимы адямиослэсь и тодӥмы, кин тодо-а со йылол сярысь. И вуимы таӵе йылпумъянэ, что школаын дышетскисьёс та йылол сярысь уг тодо ни, нош пересьёс гинэ на тодо. Конференцие 60 пала пиналъёс пыриськизы. Ужъёссы пӧртэм ӧръёслы сӥземын: шаерез тодон, литератураез, историез эскерон. Удмурт университетысь дышетӥсьёс пусъё: чакламъёсъя, ньыль ар ӵоже конференцие пыриськем пиналъёс пӧлысь тросэз вылӥ дышетсконниосы пыро. Соос быгато мургес тодматскыны асьсэ, шуом, чыжы-выжыосынызы ик. Тодматско асьсэ гуртсылэн историеныз, тодматско, может быть, асьсэ ёросазы потэм писательёсын, поэтъёсын. И мон шуысал, вот та ужрад пыртӥ соос эшшо но золгес дунъяны кулэ удмурт кылэз но, удмурт литератураез но, асьме элькунмылэсь историзэ но. Вуоно арысен вожвылъяськон конференцие пыриськемъёслэсь ужъёссэс нимысьтыз портфолио ужрадъёс пӧлы пыртозы. Удмурт кылосбуръя факультетэ пырон вылысь со 10 балл ватсаны луонлык сётэ. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ветеранъёсты витё ваньмон дырзэс тунсыко радъяны. Быдӟым Вормонлы 70 ар тырмонлы сӥзьыса Ижкарысь «Русский дом» юртын но «Дружба» кинотеатрын соос понна арнялы быдэ нимысьтыз ужрадъёс ортчыло. Ми соос понна ортчытъяськом, коньдон басьтытэк, дун басьтытэк, возьматъяськом кино. Возьматъяськом кино, со киноез, кудъёсыз ке соослы интересно. Соослэн егит дырысьтызы сюлмазы кылем киноосыз. Но кино азьын соос лыкто вазьгес дворецэ, кырӟанъёс кырӟало, кылбуръёссэс лыдӟо, сыӵе самодеятельной выступление луэ ӝыны час. Алнаш ёросын 500-лэсь уно ветеранъёслы Быдӟым ожын Вормонлы 70 ар тырмонлы медальёсын пусъемын. Та нуналъёсы мӧля вылаз юбилей пус ворекъяны кутскиз Алнаш черкогуртын улӥсь Иван Фёдоровлэн но. Ветеранэн тодматскиз Юргис Алексеев. Иван Фёдоровлэн егит дырысьтыз туспуктэмъёсыз кылемын ӧвӧл ни, ваньмыз тылпуын быриз. Тодэ ваёнъёс медальёс бордын гинэ шуыны луоз. Сое армие басьтӥзы 1943-тӥ арын, но чакламтэ шорысь шунды ӝужан пала келязы. Шедиз омыр ожгар кужымъёсы. То самолётъёсыз возьмало, то бензин складъёс, то бомба складъёс. 12 час толалтэ, пе, сылӥськом постын но, уже бинялтонмес басьтэммы уг луы ни, марым, пыдкутчанысь, шуэ. Туж, пе, отын кынмиз, но солэн пыдъёсыз но, марым, висё. Соин дыр ни солэн. Ӵапак Дальний Востокын ик Иван Фёдоровичлы ожмаськыны кылдӥз Япониен. Владивосток вылын как раз переводчикъёс тӥни вообще самолётэн ваизы Владивостокэ, что Япония, значит, воевать кароз, мар. Иван Фёдорович вордскем палъёсаз вуиз 1950-тӥ арын гинэ. Пенсие потытозяз тыршиз гурт возёсын. Туннэ шумпотонэз нылпиосыз бордын. Соос ӵемысь кужало пересь песятайзы-ӵужатайзы доры. Рад то, что выжил, хорошо. Можно гордиться им, то, что выиграли войну Великую Отечественную. Нунокез но ӵужатайзэ вормонъёсыныз шумпоттэ. Со ожгар клубе ветлэ, спортэн эшъяське. Быдӟым Вормон нуналэ огъёзъёсыныз ӵош Ижкарын быгатонлыкъёссэ возьматоз. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ таин ваньмыз. Ӟеч луэ.